Kan Bible ah hin hmun hnih te ah Pathian mi a thei aw lo timi ṭongfang pahnih kan hmu ih, pakhatnak cu Suahlannak bung 34 cang 29, 30nak ah a si. Pakhat cu Laireltu bung 16 cang 19, 20nak lamah khan a si. Cumi cu a hmaisa cu Moses a si ih, tlangpar ah ni 40 le zan 40 rawl ul in a feh ih, Pathian a va biak tikah tlangpar ih a rung ṭum ah khan a hmai cu a eng thluh, a tleu thluh, asinain Moses cun a thei aw lo a ti. A rak hmutu mipi pawl in an hmu, amah cu a thei aw lo a ti. Duh a nung nasa. Mi in Pathian hi khawvel tlansan ih, khawvel tisa nomnak tlansan ih, Pathian a pawl tikah, cumi Pathian pawlnak sung taktak ih mi a luh si len, a nun hi tihdanglam in a um ih, thlarau lamah ennak in a khat ih, lungawinak in a khat ṭheu, huham in a khat ṭheu, asinain cumi cu amah le mah a rak thei aw ṭheu lo. Tulai zumtu tampi cu rawl kan ul, thla kan cam le kanmah hin kan thlarau minak maw, huham ih kan neihnak maw, kan ziang mawnak kan thei aw tuk ih mipi riangrin in thei lo tuk ih a poi nasa. Moses cu a hmutu sawn in a hmel eng an hmu, an zoh ngam lo. Amah te thei aw lo. Thei aw sehla hngalnak, porhawknak nei men ding. Pathian mi taktak hin Pathian mi ka si ti hi an ka in a suak lo. Thlarau mi taktak in thlarau mi ka si ti vek an ka in a suak dah lo. Thlarau mi awter khal an si lo. Pathian mi awter khal anmah a rak hmutu hin an nun ihsin an thei mai sawn. Anmah hi cun an thei aw ṭheu lo. Hmansehla Pathian pawlnak thuk tak ih an luh ih, leilung tlansan ih Pathian thawi an pawl awk taktak tikah nun danglam lo mi a um theih lo. Pathian pawltu taktak ih nun hi a danglam. An hmel, an cangvaih, an ṭongkam, an ziangkim hi a danglam ṭheu a si. Cucu Moses ih nun ah hmu ih a lang ih, asinain amah le mah a thei aw lo, a thei awk lo mi hi a sunglawi sawn mi thei awk lonak a si. Amai hmel eng a thei aw lo nain a hmutu in an thei sawn. Curuangah Pathian mi kan sinak maw, Pathian duhtu kan sinak hi tarlang awk rero a ṭul lo. Mi in an thei mai, an theih lo khal le poi lo. Thuṭhimnak ah thil ngan ding cin um, Pathian thu ih thazaang kan pek awknak le testimony rel caan a um. Asinain kan sungkua thla kan cam tlang, kan sungkua Bible kan siar tlang ti vek maw, a phunphun kan thil ṭha tuahmi, mi rethei thil kan pekmi vek maw, post kual rero, langter rero hi a ṭul lem maw si? Hi, cumi cu, ai, cuvek tla mi in tahṭhimnak ah, cuvek tla in rak bawm dah khan ti, ai, cuvek ka rak lo ti lai hman ka theih nawn si lo, ti lam sawn hi a mawi lo sawm. Theih kerker lutuk, cing kerker lutuk, kum ziat a rei khal khite khi ka rak bawm, khimi harsa khi cuzat ka rak pe ti vek hi theih kerker ringring hi Pathian in in cinsak lo sawn si lo sawm. Raithawinak Pathian ih a cohlanmi pawl in an raithawinak leitlun ah an hmu nawn lo. Ziangah an raithawinak kha van lam a thlen zo ruangah leitlun ih hmuh ding, thil ṭha tuahmi cin ding um ringring ti vek hi Pathian in van ah a laksak lomi tla si thei timi te hi Moses a hmai eng a thei aw lo, asinain thei awk lo dan kha duhnungza a si. A pahnihnak thei aw lo Pathian mi cu thinnat um tuk, mizan ka vun siar tla cu ka thin a na zet. Laireltu bung 16 sungah khan Samson a thuthup Nazarin a sinak dan a bawhsiat vivo tikah a tawpnak cun Pathian huham in a suahsan. Nidang bangin ka tho ding, ka hung cang ding, a ti. Asinain Bawipa ih huham in i suahsan zo ti a thei aw lo, a ti. Samson ih thei awk lonak cu ṭah suakza a si. Pathian huham in a rak thom lai ahcun chintit nung lai hman a bauh tlek thluh thei. Pathian huham ih a thom nawn lo cun mi hnih suaksaimi men ah a cang. Cumi cu a thei aw cuang lo, a hlan keel ah khan a nei aw ringring. Zumtu, kohhran, bulpak, rawngbawltu, keimah khal seh kan zaten Pathian huham ih thom nawn lomi si. Kan rundamnak hlo ka ti lo, Pathian huham le Pathian thil ti theinak ih thom nawn lomi si. Cu kha thei aw cuang lo, hlan keel vek ih nei aw ringring tho hi kan sak si pang maw? Kohhran hrekkhat cu Pathian huham ih in thom nawn lo, Thlarau Thianghlim cangvaihnak um nawn lo khal ih a keelte ih program nei thei thotho, cangkeel ih cang ringring. Rawngbawltu tampi le Khristian tampi khal Pathian huham ih thom nawn lo, Pathian huham ih suahsan zomi si cing khal ih hlan keel vek ih ruat aw ringring thotho kan si pang maw? Samson bang ih thei aw lo kan si pang ding hi a poimawh tuk. Thei aw lo Pathian mi veve an si nain Samson ih thei awk lo dan cu ṭah suakza, Pathian huham ih thom nawn lo, a hlan keel ih thom ringring lai vekin a ruat aw ih, hlan keel vekin ka tal ding ih, hi ka ral maimai cu ka neh lehsa, a neh nawn lamlam lo. Ziangah A taksa ṭhat kelin ṭha teltel, a tum kelin a tum nain Pathian huham um nawn lo cu te. Ka Bible knowledge a kel, ka Pathian thu theih a kel tla a si men ding, ka thil le ri neih a kel tla a si men ding. Asinain thlarau huham sawn hi ka hloh pang maw, thlarau huham hi ka nei lai maw timi sawn hi kan nunnak hrangah a va thupi lawmmam em. Kan zaten ralring cio uh si, thei aw lo cio cio maw si, thei awk lo dan le Samson ih thei awk lo dan timi ah hin khuimi ha kannih teh kan thei awk lo pang ṭheu timi te hi ruat in ralrinnak kan zirtlang cio kei uh. Pathian in thluasuahnak in peksak seh.